Cara mengecek motor drain mesin cuci Samsung. Ada dua kabel, coba kasih arus listrik. Apabila kawat menarik dan ada getaran di motor drain berarti masih bagus. Jika tidak berarti bisa dipastikan rusak. Cara mengecek motor drain mesin cuci Samsung. Ada dua kabel, coba kasih arus listrik. Apabila kawat menarik dan ada getaran di motor drain berarti masih bagus. Jika tidak berarti bisa dipastikan rusak.